Hello guys, maayong adlaw sa tanan. So adi ata karon sa Blue Water Maribago. So nice kayo guys, happy Sunday sa tanan. Nindot kay dire kay aside sa naidagat na pod say tulo ka box swimming pool. So dire lang ni sa Maribago Blue Water. So nindot kay dire maka-relax, fresh air. So unwind santa pa stress, pawalas mas stress. So rag stress kayo. So mao ni dire. Tapos ni kita mo sa mga view, nice kayo. Okay, so kita mo sa luyo na yung mga nag-team building diri. So kung dahan mo mula agres Blue Water, so ayun nindot kayo diri guys. Only at Blue Water Maribago. Okay, morning daily forecast for today, Sunday. High tide is 11:42. So low tide 05:43 AM and 05:59. Morning ang weather forecast today, guys. Hindi kayo hangin diri bugnaw kayo.